Vienen. Dale, vamos. Hijo de puta. De la volada, vamos a grabar. ¿Les rebasó? Sí. ¿Estos han dado de largo o qué? Quítate, puerco chucha. Se le vuela, que se le vuela. Vamos a... ¿Ves, hermano? Ya... Con ese chulo que te digo que ya da cuántas vueltas, con ese pasó. Con ese que viene ahorita, ve. Si aquí ha estado una bestia, loco.
un problema ahí con un amigo que se le apagó la moto. Ahí abajo, ve. Allá. Salió. Se vio el hijo de puta, señor, que esos otros Y no salen de razón, la chiquita ya da cuántas vueltas. Ya da 6 vueltas. Es así, esta no. Ya acá también. Ah, el